U-Eskom uphantsi kweliso lasepalamente kwakhona emva kwezehlo zokucima-cima kombane kweli, kodwa le nkampani ithi yenza konke kusemandleni ukuphelisa le ngxaki. We are really making every effort to reduce load shedding in the country. We have a plan as Eskom from both management, staff and EXCO, and that plan requires that we acquire better skills and better management of the power stations and units that we have. U-Eskom uthi ziseza kuba khona ingxaki ubheka phambili kwicala lokuphehla umbane. In total, we have projects to the tune of just under 8,000 megawatts. So not enough to make up for the deficit. Enye into exhalabisayo zingxaki kwizikhululo eziphehla umbane iMedupi neKusile. At Medupi so far, we have spent an amount of 199 million rand rectifying those design defects. Kusenjalo, iScopa sihlaba ikhwelo kwi-Eskom ukuba ithathe amanyathelo oluleko ngakumagosa angalandeli imithetho yezimali. Xolelani Philip, SABC News eParlamente.